Ardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha Koilamatia Howard Dhoniram Ingti Rongbin Alang Sunat Hoyalong Preni Paithong Kebrai Arni Hen Ubahi Kibi Arongaje Kechengsi Kibi Pon Karbi Anglong Hen Ubahi Kibi Daisi Ajutang Mate Rongajelo Bonta Nonakai Bangso Rongaje Kibi Ing Arthai Lasinon Ohe Kimia Tumphan Kang Thur Ponjipura Nilip Democratic Forum Pen Patir PC Kechengsi Hen Ubahi Kibi Rongaje Koilamati Rongbin Alang Sunat Hoyalong Paman Ponlu Bangsolong NDF Maipu Bilison Terang Pensi Maite Pahem Pupon Manpeng Pen KFM Maipu Avinas Rong Hangtame Chetongdun Anparta Koilamati Sorkari Gaubura Lawrence Teron Sardeng Ingti Rongasar NDF Klembangatum Rongasar Sing Rong Piatum Chetongdun Labangso Rongaje Along Bang Pharoke Thomsose Armu Chetongsi Kechengsi Hen Ubahi Kibi Rongaje Paman Ponalong Ningche Parong Ponrinti APHLC asong Socheng Umchera along mas joining amay kang nipon. Nipain Coroner Kep Arni Socheng constituency Umchera ahavar along APHLC asong pen mas joining amay ing nipon. Lapen 6 schedule awareness mati cherok tok amay sitami rat pen chethan pon. Laso amay along APHLC amay pu Jones ing Tigathar organizing secretary Kursing Timung Women Wings Rita Kramsapi APHLC Wothat Langso LSC Mepu Bikram Hanse Anparta Penang an APHLC along Klembang Pumang Piatum Chetong Dun Si Mai Sitame RDP Dun Ilitum council keseng ya pan alo silam na ipuge paragraph 2 sa paragraph 7 along si Toklo amat alang itu 1955 aning kan si kasalam petang det nang ji amat ilitum council atum silam ledet kang jang non anta silam ledet la sinilitum 2015 aning kan pen la 6 schedule alam kaprosar cheng lo la pen kenilitum memorandum patay pilo ye angding pihini angding sutroxi pen la council election kapedu la pen voter list kaselam aron selam nangji e methang se selam nai dak dipu se selam nai pulo amat alang litum selam lede la sine litum ha Guwahati High Court alang dam nang koklo la pen Guwahati High Court tanang chikroi dun det la pen order pilo council apan non dak niliritong unedet pod dak si order tadu order pilo chiklu jon throk ang bong la los aron selam det nangji pulo CM pangipu amat alang litum selam unede ningkan isi apor nang pita pu ningkan isi apor Kechengsi Karlitang Dukhuram Ronghang Memorial Football Angdung Keti Pathupon West Karbi Anglong Khandajan Along Khandajan Sports Committee atumpen patir piponsi Preni Paithong Kebrai Arni Kechengsi Karlitang Dukhuram Ronghang Amen pen football pathu Angdung tipon Angdung Kiti mati final along kache pate pon lake Prilu FC lapen Friendly FC Hojai Angbongsi Pathuponlu Prilu FC atum kangtang muchot ajok gol hini Friendly FC atum phan thapsi Prilu FC atum chepahai ponlu Laso Angdung Keti along best Nital Singha best player Longkiri Timu lapen gol ke thapke ong naya bangke Biswajit Togbi alang litum phan sitami nong e pipa jor ponlu Laso kapathua longka chetongdun Phenpiga Rengma Chairman Sports and Youth Welfare Development Board Chairman Karbi Anglong Autonomous Council Rensing Ronghang Board Chairman ICPHE Pranab Rongphar Cooperative Board Chairman Birsing Hanse Sericulture Board Chairman Sukleswar Ronghang President Menmeji Sports Association Bijoy Timung Secretary Ranjit Ingti Kathar BJYM Publicity Secretary atum Chetongdun Dongkamukam Penjitul Ronghang Karbi Anglong News